Assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya nyempetin buat ngambil tuak bambu apus dikarenakan anak saya lagi sakit demam, sakit panas, batuk, dan saya ngambil tuak bambu. Biasanya kalau nggak hujan gini tuak bambu itu agak susah ya netesnya ya. Netesnya itu sedikit-sedikit ini teman-teman. Nah, ya manfaatnya buat sakit panas, batuk, dan semua penyakit anak kecil, dewasa juga. Dan saya ngambil di sini 2 gelas ya teman-teman, biar dapat banyak tuak bambu apusnya. Dan dari jam 5 lewat nyampe jam setengah 6 baru dapat segini teman-teman. Emang agak susah netes airnya itu ya.